tere! Toon teile siis terviseid Tartust ja selleks, et natukene tausta avada, siis oma koolitee olen ma käinud Tallinnas, alustanud seda 9. keskkoolist, mida enam maa pealgi pole, käinud Järveotsa keskkoolis ja lõpetanud Gustav Adolfi. Aga siis läksin Tartusse, käisin ülikoolis ja läksin sealt tööle Tartu 12. keskkooli, mis mõne aja pärast nimetati ümber Tartu kommertsgümnaasiumiks ja koolikorralduse muutmise käigus ka nüüd 3 aastat tagasi. Veel kord vahetas nime ja natuke ka vormi, kui varem oli tegemist gümnaasium ja siis oleme me hetkel põhikool. Ja et natukene paremini võib-olla minu juttu mõista saaks, siis ka mõned märksõnad meie koolist täna. Koolis õpib 725 õpilast, võib-olla mõni rohkem, mõni vähem, liikumised on ju igapäevased. Ja meil on 90 täiskasvanud inimest, nendest 15 on mehed, nii nagu enamasti Eesti koolis. Ma arvan, et me oleme isegi üpris heas seisus. Ja laste poole peal on suhe selline, et poisse on pisut rohkem kui tüdrukuid, nii umbes klassikohta 13-11 suhtega. Meil on väga tublisid, väga andekaid lapsi, nii akadeemiliselt kui ka loovalt, spordis, aga meil on ka hästi tugevad tugisüsteemid, tugiõppe, mis toob meile hästi palju ka tugevajavaid õpilasi, kes otsivad kohta, kus nad leiaksid koolirõõmu. Ja seepärast on meil õpilasi üks-ühele õppes, väikeklassides, tugirühmades, et meil on hästi hea pilt sellest, mis on tavakoolis. Aga kui siin öeldi, et seal Inglismaa koolis on umbes 26 erinevat keelt, siis meil oleme ka keele rohked, meil on umbes 10 erinevat kodukeelt. Et meil on nii uusimmigrandid kui ka juba sõjapõgenikud, nii et meil on kõike selline hästi värviline ja hästi mitmekihiline seltskond. Kui lastevanused on 7-16, siis õpetajad on 25-75, aga me just selle erinevusega üksteist täiendame, ma arvan, see on meie rikkus. Ja kui sellest elukestvast õppest rääkis eelmine esineja, siis ma panin ka siia meelde tuletuseks meile kõigile just selle slaidi, aga ma ei kavatse sellest suurt midagi muud rääkida, kui seda, et minu meelest ma olen väga õnnelikus olukorras. Ja mul oli hea kuulda, et Inglismaal on samamoodi, et tegelikult meile antakse hariduspuudutavates seadustes niisugune kauge visioon. Aga õnneks ei anta meile liiga rangeid tegevusjuhiseid. Et me võime olla väga-väga rõõmsad, et see ei ole teekond ühe mäe poole, mille juurde läheb sirge asfalteeritud tee, millel iga kilometri posti tagant kontrollitakse, kus me oleme, millal me oleme, kas me oleme jõudnud ja kuidas me oleme jõudnud. Vaid me oleme pigem Jaapani turistid Raekoja platsis Tallinnas, meile näidatakse mingi kauge eemal seisev tipp, mis võib-olla läbi udu paistab, et väga täpselt me isegi ei näe teda, küll aga veidi on ka kirjeldatud. Ja siis öeldakse, et õhtu poole me läheme sealt edasi, seni toimetage ise. Ja just see paindlikkus, mis ootab ees seda Jaapani turisti, et ma lähen ühest tänavast, ma võib-olla ei näegi seda kohta, kuhu ma lähen. Mul on mingi tunne, et ma lähen sinna poole, ma teen nii, nagu ma kõige paremaks pean. Võib-olla mõnelt pikemalt, sirgemalt tänavalõigult ma näen jälle seda märki, mille poole ma lähen, ma korrigeerin oma suunda, lähen, vahepeal kaob mul see siht tegelikult reaalselt silme eest ja ma jälle korrigeerin. Et ma arvan, Eesti hariduse eduvõti ongi selles, et me ei ole oma väikeses riigis ühe poolt vist nii võimekad, et endale neid kogu aeg raame ja juhiseid lihtsalt luua. Või me oleme nii julged ja nii usaldavad, et meie haridus on just nimelt kooli ja õpetaja käes. Ja võib-olla kõige suurem väljakutse ongi seda usaldust ja vabadust välja kanda. See hirm, mis tuleb koos vastutusega. Ja seda hirmu tegelikult me loome endale ise, sest õpetajad
on varasemas ajas olnud inimesed, kes teadsid kõike, kes teadsid vastust igale küsimusele, kellel toodati, et ta on ilm eksimatu. Ja õpetajal on raske seda ise enda sees muuta. Et on olukordi, kus ma ei tea, on olukordi, kus õpilane teab rohkem kui mina. Ja just sellega nii-öelda sõbraks saamine. Või see, et õppimise eesmärk ei ole mitte enam lugema ja kirjutama õppimine. Nii nagu see oli kunagi, kui oligi hästi suur vahe juba perekonnas, kui laps õppis koolis lugema ja kirjutama, ta oligi juba targem ja parem ja ta oligi ühiskonna arengus oma perekonnas võib-olla eesmineja. Siis täna lugema ja kirjutama õppimine on ikkagi oma vanematele järgi jõudmine. Ja me ei teagi tihti peale, kuhu me tegelikult läheme. Nii nagu siin eelkõnelejag ütles, et ega neid oskuseid või ootuseid, mis meil tulevikus vajalikud võiksid olla, keegi ei saagi enam sõnastada. Sest aeg muutub nii kiiresti. Ja kõige olulisemad nüansid hariduses täna tunduvad mulle on see, et me kõik koos oleksime hästi paindlikud, hästi kohanevad, nii nagu iga bioloogiline organism, et ellu jääb see, kes on kõige kohanevam. Ehk siis õpetada lastele kohanemist, julgust, proovida minna, korrigeerida oma teed ja hoida seda tahet, kogu aeg midagi uut avastada, olla uudishimulik ja olla valmis kogu aeg õppima, sest nii kiiret muutumiste perioodi kui see, kus me täna elame, pole varem olnud ja meil ei olegi oskust selles väga hästi toime tulla. See pidev valmisolek, minna kaasa, olla valmis jälle midagi uut teada saama, on hästi tähtis. Mis on hariduse ees mureks? Mureks on see, et me räägime ju ka seda, et haridus peab olema konservatiivne, haridus peab olema suure inertsiga, ta ei saa kaasa minna iga väikse lainetuse või ideega, aga omati me ootame seda, et haridus on see, mis loob meie tulevikku. Et me loome neid inimesi, kes arendavad meie elu edasi. Me olemegi kahe natuke vastu rääkiva ootuse ees, aga samas see võib-olla ei olegi nii vastuoluline. See on ju alati nii olnud, et koolist tulevad uued ja noored ja õpetajad peavad olema igavesti noored. Ja õnneks me ei oleme ka. Täpselt nii on. Tänu sellele, et me peame kogu aeg sellega kaasa minema, mis elu noorte elus on, siis see elu on ka meie elu. Ja kui ma mõtlesin selle peale, et kuidas meie oma koolis selle muutunud õpikäsitlusega oleme tegutsenud, siis ma ütlen hästi ausalt, me ei ole pannud kirja mingisugust asja, et nii on ja nüüd me sinnapoole läheme. Me oleme võtnud endale selle julguse, et kui me paneme täna midagi kirja, siis homme on see vanaks läinud. Et homme mõtleme juba natuke teistmoodi, aga me tegutseme kõik oma kõige parema äranägemise poole. Ja kui me teeme kõik endast seda, mida ma usun, et see on täna kõige parem, ja homme me mõtleme selle üle, kas nii oli hästi ja natuke korrigeerime, siis me ei saa midagi valesti teha. Sest me ei ole targemad, kui me oleme. Me oleme täpselt nii targad ja meie tarkus on selles, et me vaatame, analüüsime ja korrigeerime siis oma liikumissuunda. Mis võib-olla on meie praeguses hetkes kõige rohkem teistmoodi, see on see, et me püüame ka läbi suhtlemise õppida ja õpetada. Ja mulle tundub, et ma pean nüüd olema kiire ja läheme siis sinna avatud ruumi. Ja selleks, et te kõige paremini aru saaksite kõigest sellest, mida ma edasi rääkida kavatsen, siis ma kutsun teid endaga sinna kaasa ühele väikesele jalutuskäigule. Et see on üks vana H-tähe kujuline koolimaja. Et avatud ruum Hansa koolis sai alguse tegelikult 2,5 aastat tagasi tekkinud Tartu linna haridusosakonna ideest, et Tartu linnas on kõik põhikoolid renoveerimata,
oleks hea saada ideid ja kogemusi, kuidas ja kuhu poole võiks see nii-öelda uus nüüdisaegne õpikeskkond liikuda. Siis me saime aru, et küsimus ei ole mitte ainult selles keskkonnas, mida me tahame muuta, vaid tegelikult muutes keskkonda selleks, et see keskkond oma võlusid saaks välja tuua, on vaja muuta õppesisu. Avatud ruum võimaldab meil teha siis sellist mitmekesisest nii-öelda õppija keskset lähenemist rohkem tuua sisse sellist koostöist õppimist, et enamus meie tegevusi on rühmatööpõhised. Õpilased töötavad rühmades ja õpivad koos. Ja me integreerime sinna sisse digitehnoloogia. Nii et kõik sellised nii-öelda nüüdisaegs õpikäsituse komponendid, mitte kõik, aga osaliselt on kaetud juba siin selles avatud ruumis. Ja joonikski alla just nimelt selle ruumi sotsiaalse funktsiooni, et tänapäeval on väga oluline inimese sotsiaalne meisterlikkus, võiks öelda selleks, et me saaksime oma ettevõtlikud ja innovaatilised ideed ja loomingulised mõtted ellu viia. Selleks peame me oskama väga hästi neid ideid välja arendada koostöös teiste inimestega ja neid teistele selgitada. Ja seda õpibki tänapäeva õpilane ruumis, mis võimaldab väga paljusid erinevaid sotsiaalseid olukordi tekitada. Võimaldab täiesti iseseisvalt tööd teha, võimaldab rühmatööd teha, võimaldab esitlusi teha. Tegelikult võib öelda, et ega see loetelu on siin üsnagi piiritu ja see sõltub juba õpetaja loomingulisusest, mida ta siin teeb ja kuidas ta teeb. Õpetajatele on siin õpetamine väljakutse. Esiteks tähendab see seda, et kui me räägime siin neljas paraleelis, siis korraga tunnis on neli õpetajat, siis neli õpetajat peavad rääkima ühte keelt, nad peavad teadma seda, mis toimub kogu selle ala peal, et ükskõik, kes samal ajal liigub, siis ta peab oskama selle ühe või teise punkti kohta, mida õpilased siin kuskil lahendavad öelda. Ja teine asja on see, et kogu see asi eeldab ka teistmoodi ettevalmistamist. Et see ei ole nagu... No üks õpetaja on lihtsam. Sa ise tead, ise reguleerid enda tempot, millal teed pühapäeva õhtul või mida iganes, aga kui sul on neli õpetajat, siis sa pead arvestama sellega, et sul on veel kolm kolleegi, kes sõltuvad sinust. Sest siin on iga tund erinev. Siin on nagu need nii-öelda kõik asjad, mida me teeme, on nii-öelda uus tegelikult. Ja see ongi see positiivne, mis õpetajate puhul kindlasti võimaldab nii-öelda tajuda seda eduelamust ja sõike mõnus tunne. Mina koolijuhina ütlen jälle, mis minu jaoks on tähtsad olnud. Tähtsad on see, et tegelikult annab see meeskonnas töötamine hästi palju efektiivsust. Nendes olukordas, kui mõni õpetaja on puudu, on ta haige või kuskil koolitusel, siis tegelikult nelja klassi saavad hallatud ka kolm õpetajat, kui neljas õpetaja on puudu. Aga teiselt poolt ka see koht, et kui meil on mitu ühe aine õpetajat ja kui üks õpetaja õpetab ainult ühte klassi, siis tegelikult igal õpetaja on oma tugevad küljed. Kui nad teevad tunde koos, siis saavad lapsed osa kõigi õpetajate tugevustest. Kui keegi on väga tugev tehnilistes küsimustes, keegi on väga osav uurimistööde läbiviimises, keegi on väga osav võib-olla metoodilistes võtetes, siis juhul kui tehakse koostööd, siis kõik need tugevused on need, mida me saame lastele jagada. Aga kui igas klassis oleks ainult üks õpetaja, siis ühed 24 saavad hästi uurimistööd, selgeks teised saavad meeskonnas töötamised, kolmandas oskavad midagi väga hästi teha, kasutades näiteks iPad'e, aga just see koos võimalikult paljude erinevate võimaluste pakkumine õppijale on see minu jaoks praegu see kõige-kõige rohkem väärt asi, mida ma näen. Nii, aga läheme siis siit pisut edasi ja siis jälle sinna tagasi. Selleks, et me saaksime oma vahel koostööd teha, peab hakkama koos tegema. Meil ei olnud pikki sissejuhatusi, suuri koolitusi. Meil oli teadmine toime oskame väga hästi koostööd teha. Ja siis, kui see koostöö toimus ettevalmistavas faasis kevadel, et sügisest läheb lahti, siis oli ka kõik üsna normaalne. Aga siis, kui see jõudis päriselt reaalselt sinna ruumi ja valmistati tunde ette homseks ja viidi koostunde läbi,
siis hakkasid õpetajad aru saama, et tundide läbiviimine ei ole koostöö päris selles võtmes. See tähendab tulemuslikkust siis, kui tehakse meeskonnana tööd. Kui keegi võtab vastutuse, see ei tähenda seda, et tema oleks kuidagi teistest tähtsam, aga tema kannab vastutust toimuva eest. Ja selle mõistmine tegelikult, ma julgen öelda, võttis päris mitu kuud aega, et asi hakkaks hästi tööle. Täna meil töötavad õpetajad nii, et igas lennus, on ta siis neljas, viies või kuues klass, on loodusõpetuses või matemaatikas oma juht, oma lennupõhise ühistöö juhtimisel ja asi töötab väga hästi. Aga on vaja jõuda selle arusaamiseni, et peab olema mitte rühmatöö, vaid meeskonnatöö. Üks, kes jälgib, et kõik toimub. Mitte see, et kõik toovad tükikese kokku. Ja edasi on kindlasti hästi tähtis see, et kui midagi on tehtud, siis tuleb koheselt arutleda, mis läks hästi, mida muuta. Ja ma ütlen hästi ausalt välja, et me läksime täiesti julgelt seda teed, et meil oli katse-eksitusmeetod. Kogesime, tuli välja, ei tulnud välja, arutasime, mida teha, sest me olime käinud vaatamas Islandil, kuidas seal avatud ruumis töötatakse. Me olime aru saanud asjadest, mis meile seal ei meeldi. Aga need asjad, mis Eesti koolis töötavad, need asju me pidime ikkagi ise läbi proovima ja katsetama. Aga teisel aastal on juba palju lihtsam. Nüüd on juba läbi proovitud mudeleid ees, ettevalmistatud tunde olemas ja see, et me kogu aeg ise enda jaoks asja huvitavana hoiame, see on see, et me ikkagi ei tee täpselt seda tundi, mis eelmisel aastal, me läheme taga süvitse edasi. Ja see, et me seda levitame, see on meil ka hästi tugevalt. Eelmisel aastal käis meil umbes 1200 külalist, sel aastal veel nii suurt numbrit pole, aga on päevi, kus ma mitte midagi muud ei tee, kui võtan külalisi vastu. Ja mis on siis avatud õppeala võtmesõna? See on meeskonnatöö lastel, meeskonnatöö õpetajatel. Ja meeskonnas töötamise oskust õpetaja suudab lastele õpetada siis, kui ta selle on ise selgeks saanud. Nüüd teavad nad, kuidas tuleb meeskonda tööle panna õpilaste hulgas. Varem me ka kasutasime hästi palju rühmatööd. Aga meeskonnas töö, et keegi on juht ja kui on vaja, siis jagatakse ka ära need nii-öelda etapid, kuidas rühmas need liikmed ülejäänud oma rolle täidavad, aga siis, kui juba õpilased on seda harjutanud ja omaks võtnud, siis hakatakse harjutama järgmist aset, kus ikkagi rühmajuht jagab rolle. Teeme me ka nii, et rühm püsib nii-öelda tunnist tundi seni koos, kuni kõik rühmaliikmed on saanud juhi rolli läbi teha. Siis toimub jälle rühmade segamine. Rühmi moodustatakse väga erinevatel põhimõtetel, klassipõhiselt, segatult klassidena, võimekuse põhiselt, et saaks õpet diferentseerida, sõltub sellest, mis on täna eesmärgiks. Tunde me viime läbi nii klassikaliselt klassitunnina, aga ka klassitunnis mingisugusel muul moel, kahe klassina paaristunnina või lennupõhiselt, kus meil on korraga neli klassi, sama ainetunnis, aga ka siis neid tunde, kus meil on kaks ainet omavahel seotud. Eelmisel aastal meil oli sellele avatud alale viidud kokku matemaatika, loodusõpetus, kunst ja muusika ja nad tegid ka ühiseid projekte. Ja ma julgen öelda, et kui meie külalised ütlevad, et nad on saanud meie juures palju inspiratsiooni, siis me ise saime ka. Kui meile projekti raames ehitati 1400 ruutmeetrit avatud ala, siis me nii-öelda tegime juurde vaesemehe avatud ala, nagu me ise seda kutsume. Ja tegime siis teistele klassidele, kolmandatele klassidele ja teist ülejäänud kooliastme loodusainetele oma alad juurde, kus on no vähemalt ruumiliselt võimalik niimoodi liikuda. Sellist tehnilist varustatust ja jätke meelde, avatud ruumis on kõige tähtsam asi akustika. Et kui seal on akustika hea, siis ei ole 100 last korraga tunnis seinteta, mitte mingisugune kaosega melu ja Võru gümnaasiumi, ei tänaseks juba Põlva gümnaasiumi direktor ütles, et mulle meeldib see kool. Kui ma lähen sinna, siis mulle tundub, et see on täielik kaos. Ja kui ma siia
nii-öelda vaatama jään, siis ma saan aru, et kõik teevad ja saavad aru, mida nad teevad. Et tegelikult mulle meeldis eelmise ettekande juurest see kellegi õpetaja lause, et laske vabaks aeg ja laske vabaks ruum, laske lõdvaks. Meie koolimajas kell ei helise. Juba 3. aastat ja me elame väga toredasti. Nii, mul oli valida hästi paljude videote hulgast ja ma valisin ühe, kus te saate natuke teada sellest, kuidas toimub üks 6. klassi loodusõpetuse tund. Neil toimub 3 tundi järjest. Loodusõpetuse tunnis Hansa kooli avatud õpperemis tutvusime Eesti maastiku rajoonidega. Kõigepealt tegi õpetajad tunni sissejuhatuse. Seejärel jagunesime 5-liikmelistesse gruppidesse. Meie õpperuumid kujutasid nagu väikest Eesti kaardi mudelit. Gruppidel tuli ruumis leida oma maastiku rajooni õige asukoht ja sinna luua infolaud. Iga gruppi ülesandeks oli organiseerida infopunkt, mis tutvustaks ühte kõrgustiku, madaliku või muud maastiku rajooni Eestis. Kolmas küsimus on... Gruppil oli ka gruppijuht, kellest sai infopunkti juhataja. Juhataja määras teistele infopunkti töötajatele sobivad tööülesanded. Üks õpilane otsis infot ja koostas infovoldiku. Keegi oli kujundaja. Tema kujundas kaardi ning infovoldiku. Ühe gruppiliikme ülesandeks oli koostada tahvelarvutis sobiv slaidi esitlus ja 5. liige koostas piirkonda tutvustavad 3 küsimust. Juhataja hoolitses selle eest, et tööd saaks tehtud ja abistas vajadusel. Infopunkti kujundamiseks ja info näitamiseks saime kasutada valgeid, tahvleid ja lükanduste seinu. Kui infopunktid olid valmis saanud, hakkasime vastu võtma külalisi. Õpilased käisid ruumis ringi ja tutvusid infoga punktides. Üheks ülesandeks oli koguda endale kokku infolaudades olevad tutvustavad küsimused. Nende küsimuste baasil saime järgmises tunnis lahendada ristsõna. Lahendamisel võisime kasutada oma infolaudade tunnis kogutud materjale. Oli huvitav ja teistmoodi tund kui tavaliselt. Õpetajad aitasid vajadusel, aga seda läks vaja harva.
ja jõudsimegi viimase minutini. Ja tahan öelda seda, et meie oma muutunud õpikäsitluse juures ei taha teha nii, et me kaotame ära kõik selle, mis varem on head olnud. Me tahame pakkuda kõrvale juurde teissuguseid võimalusi. On õpetajad, kellele sobib oma toas, oma raamis. On lapsed, kellele sobib oma toas ja oma raamis. On inimesed, kellele sobib just selline sotsiaalne koos ja ühiselt tegemine. Ja on need, kellele sobib üksi ja eraldi. Ja kui koolipäev võimaldab lapsele mõlemat, siis see ongi kõige parem. Ja kes näeb siin jänest, näeb jänest. Kellel on part, sellel on part. Ja tähtis on see, et me aksepteerime seda, et see on hästi ja see on lubatud. Aitäh! Suur tänu väga huvitava ettekande eest. Kas meil on saalis äkki tekkinud mõni küsimus kõige selle põneva elukohta? Käisite Islandil, eks ole, et mida te ei võtnud sealt? Te ütlesid, et te kõike ei võtnud. Jaa, kas te võite mõnes nagu? Me ei võtnud neid magavaid lapsi, kelle lubatakse tunnis kapuuts peas magada, kuna sealses kultuuri- ja haridusruumis on kokkuleppe perekondadega. Kõik, mis jääb koolis tegemata, tehaks ära kodus. Meil seda privileegi ju ei ole. Meil, mis jääb koolis tegemata, see jääb igavesti tegemata. Me ei saa lubada seda, et laps koolis magab. Aga kui nad tahavad puhata, Soomes ma olen kuulnud ka, et on võimalik natuke pikali heita. Kas ega me ei keela neid seal pikali heita. No, võib pikali heita, aga mis te mõtlete, et mis võis pooleli ja mis te mõtlete, et kodus ja... No, Islandil on selline kokkulepe, et kui laps ei tee, siis ta antakse kodu ülesanded koju ja perekond tagab selle, et see on õpitud. Kas õpivad vanemad? Kodutöid teie ei anna. See, mis koolis jääb tegemata. Selle nad teevad kodus ära juhul, kui nad koolis ei tee. Aga meil ju seda see ei ole. Teil koduõpet ei ole, eks ole niimoodi, et kodused ülesanded ei anna. Meie praegu? Jah. Anname ikka. Ma ei saa aru. Ja küll, aitäh. Meie anname loomulikult koduülesanded ka. Ka need klassikalisi töövõtteid teeme samamoodi nagu muidu ka. Aga et me ei saa anda vastutust koju. Et see nende perekondade puhul, kus lapsed koolis magada tahavad, nende kodudes ei ole toetust, et nad kodus ära õpiksid. Kas meil on veel äkki mõni küsimus tekkinud? Tahtsin küsida, et kui teil rääkisite sellest meeskonnast ja kuidas te õppisite koos seda kõike tegema, et kuidas on uute liikmete sisse sulatamisega või teil ei ole veel uusi liikmeid sisse sulatada tulnud? On uued liikmed ka sisse tulnud sulatada. Ma tahan öelda selle lause, et meie meeskond ei olnud selline, et kes tahab tulge. Meie meeskond moodustus nii, kellele jagunesid tunnid 4., 5. või 6. klassis matemaatikas ja loodusõpetuses. Ehk nad olid mingis mõttes täiesti sundolukorras, mis on väga hea. Sest muidu juhtub see, et need, kes tahavad, läheb hästi käima, aga kaasa tulejaid ei ole enam. Aga kui osa inimesi jäävad grupist välja, siis neile pakub huvi ja sealt me saame neid inimesi, kes viivad seda asja nüüd mujal ka edasi. Aga uute juurde tulijate puhul on ikka see grupiprotsess, et on uus grupp ja natukene kohanemist, aga kuna mõningad asjad on paika loksunud, siis läheb kergesti. Ei ole probleem. Ja julgen öelda, et see ei ole vanusest sõltuv. 50 plus töötab hästi ja 25 võib mitte töötada. Kõik variandid on. Et siin ei ole vanuses küsimus. Ei ole ka ettevalmistuses. Võib-olla natukene on vahe selles, et klassiõpetajad kohanevad paremini kui erialaõpetajad. Aga seal on ka ikkagi inimesest, isiksusest asi kinni rohkem. Aga suur tänu teile ja väike tänu ka meie poolt. Suur aplaus kindlasti.